Right, byenvini ankò a sé pwogram la Zafè Nou an Sent Lisi. Nou ka kontinwé Sent Lisi épi nou an, well, an dézyèm segman of jòdi a sa ka fò rara. But avan nou fè sa, nou ni announcement la. Wi, sa paid moun nan Live in Living Colors vin fè announcement. Ok, so, wi, Sent Lisi, he's no stranger to the media. Wi, pa stranger pou Sent Lisi. Adam moun jis di se li ki lòt premyé minis la. Papa ou pa vle. Ma mi to ka sa moun nou ka maché lé chimen tou, sa moun ka di. Sa moun ka di. Pa sa ka tanyet man? Well, an chay moun ka di sa. Protocol. Protocol. Yes. E procedure. E procedure. Byenvini ankò frè a sou pwogram la, Zafè Nou a Sent Lisi. E mèsi Gadi, e Jaim. Wi. Ou la pou E kou sa ou la pou an rezon, so nou pa vle just ale di nou rezon. Non, nou ni pou palé about sitwasyon St. Jude's. E dimanch ki ka vini, Pati Etwal la ni a gwo meeting an Vieux-Fort. Nou ka mandé tout moun Sent Lisi pou vini sipòté Pati Etwal la. Pis nou ni pou di gouvèdman sa yo ka fè pou St. Jude, sa yo ka fè pou OKEU. Pa plimen pou Sent Lisi e pou tout Sent Lisi. Ek sa ye, se privatize. Privatize OKEU, ep yo pa vle fini St. Jude's. Ep nou ka di, lè Labour té kité an pouvwa, nou té ni tout plan pou fini St. Jude. Nou aksepté la té ni difisil pou nou té fini St. Jude, mé nou té ni lajan, ep nou té ni an plan pou fini St. Jude. Ep jan a soud peyi a, yo ni pou jwenn menm healthcare tout Sent Lisi ni pou jwenn. Moun an soud la pa ni pou twété difwan. Ep nou té ni an plan pou fini. Ep tout plan té la, ep lajan té la. Fwa vini an pouvwa, ep yo do pou travay. Ep dé lanné, anyen pa ankò fèt pou fini St. Jude. Ep nou ka tann yon minis ka di sa, a lòt minis ka di a diferan bagay, a lòt ka di a diferan bagay. So nou té tann, yo té ka fè audit, $1 milyon sou audit. Jik toujou yo poko met fè papye audit sa la, report audit sa la, publik pou tout moun. E konbyen tan yani depi fè papye bay audit sa? Yani lanné pasé? Lanné a pasé. Pasé lanné. So sa ka pou otan pou bay la soti dò? No, yo ni, yo just pa vle mété dò. Mi an moun té li clear. An moun té li clear. Tout moun ti wé, ki So sa? te wè? Wi. Ki sa ki adan ki No, sé a chay bagay, sé a bou ki té a engineer ki di sa poko fini, sa ni pou anwoje, sa ni pou fèt. E, sé sa yo mandé pou di, sé sa yi di. Sé sa yi di. Mé sa nou ka di, la té ni plan, la té ni lajan. Fini St. Jude. So la té ni asé lajan pou fini? Wi, la té ni asé lajan pou fini. Bon, an alé, nan yi jwé devil's advocate. Mwen wè premyé minis la di, Labour pa ni pou palé pyès. I di zo pa ni pou palé pyès, pi zo té la. E ki ji kouye mi zo mantè, i di zo pa ni pou palé pyès. I di zo té ni ten zo pou fèy, ek zo pa fèy. So ki manyè i pa te fèt? Kon premyé minis la di zo té ni ten zo, ek i di zo pa ni pou palé pyès. Make sure, sé sa mwen tan i di. Wi, di zo pa ni pou palé pyès, pyès, pyès. Ek zo sé mantè. Alright, lè la té ni difé a, Citizen King sé té prime minister, premyé minis, yo té koumansé yo di yo ka, vous sav, woje St. Jude. Mé yo chanjé sé plan, epi yo di yo ka fè bagay pli gwo. Yo pèdi éléksyon an, Labour vini. Lè Labour vini, la té palé pa té ni pyès lajan pou fè travay la. So Kenny koumansé, i pa ni pyès lajan. Epi la ni gwo plan. Lè sé moun a gadé plan, yo wè, yo ni pou fè pli pasé sa yo té di yo té vlé fè. Still pa ni lajan. So Kenny koumansé a aché lajan pou fini St. Jude. Epi té difisil, bagay té wèd. Bagay té wèd tout patou. I té wèd. Mé Kenny di i kay fini sa. Mé lè i ka fini, i kay fini a lopital, sé moun Vieux-Fort, kay wè sé a bò lopital yo ni la. Ep travay la koumansé. Lè Kenny wè i really difisil pou jwenn tout lajan, i alé Taiwan, epi a i pran loan pou fini lopital la. I pran yon lanné pou loan la vini. Epi yo koumansé travay ankò pou fini lopital la. Éléksyon vini, ep Flambeau di sé moun la. Kenny pa renmen zòt, Kenny dis, Kenny sa. Tiyé Kenny, nay Roger, nay fini bay zòt. Sé sa yo di sé moun la. Sé ou ki diboutè pou di sé moun la. Chanjé Kenny. Pi si pa ka fini, mwen ka y fini. I di sa. Mwen ka y fini bay zòt. É sé moun la kwè sa? É sé moun la kwè sa. Sé moun la y vote kont Kenny, sé moun la di yo faché ép Kenny, piska Kenny pa té fini lopital la, ép Chastanet ka y fini. Épi dé lanné, ou dou pou tout twavay, anyen pa ka fèt. Ép sitwasyon an stadium la ka vini pli mal. Mwen tande yo ka try wonjé roof. Yo ka try wonjé, pi hurricane season ka vini. Ép si hurricane season vini ép la ni gwo van. La ni pwoblèm dlo tou. La ni dlo. Tout bagay. La ni pwoblèm tout patou stadium la. Ép si sé moun la té fini plan ki té la, St. Joe té ka ha fini. Ép ouvè. Bon maten, mwen nan call bon maten. Ma av ki sa, mwen pa yon nou sa kon la, piske se constituency ou, pa sa yon banan la. Ma av ki sa, ma av se yen ba avanze, yon di moun te ka fè sa la. Mwen kwa yo bouzen premye minis lan, ebe, yo vin pale bay abotan bay. Et yo pa check yo. Et mwen kwa, mwen de ou te la eb yo? Oui, mwen te la. Et wè sou la yo di akon si yo wè premye minis lan vini an kote, nan plas la vin manje. Et ya kon si, konen yo gadi la, kon si ka choke yo. Oui. But si ou se district rep, pou chi ou pa ni, se jou sa mwen notice district rep pa ni wit. Oui. In terms of money, district rep sipoze se part of gouvèdman. Oui. Automatically. Part of system la. Oui, well, part of system la, pa gouvèdman. Pisman an gouvèdman, yan system la. System la. Oui. Ki jou sa fèt? Yeah. Pou mwen gouvèdman comprise of both opposition ek. Ya sa gouvèdman se flabo, nou se opposition. Nou an system la, Oui. men nou pa an gouvèdman. Men sa na di ya. Ki sa House of Assembly se a combination of se sa ki pèd la. E Se sa ki gen, oui. But se sa ki, well, se sa ki gen. Ou konpwann ma pale exclude se senators la. So, sa na di ya. Well, sou gwen si tou, ou pa pèd, ou Ou pa pèd. just pa Ou just pa an gouvèdman. Ma an gouvèdman, Oui. an opposition. Ou an opposition. Nou an system la. Ou an system la, part of system. Part of the state of. But lè an ba e ka pren kou, ou sipoze moun nan ka pou reprezente plas. So, gouvèdman ni pou di ou, pi so se Oui, yo ni pou di ou dat sa ka vin Se ou fèt ki la. elekte. Pi kwa mwen konet li, kwa mwen savite se. Oui. So ki sa ki really fèt? So, se moun sa koumanse fè travay la, yo ka netwaye tout patou, tout bagay. Me yo pa ka vini di se moun la, ki plan yo ni pou banan. Nan la ni moun ki ka weste la, nan ni peche la, nan ni moun ki ni ti, ou sav, plas entertainment la, tout kalite entertainment la. Me yo pa ka di se moun la, se sa nou ka fè, se sa nou pa ka fè. Depi l'anè pase, se moun la wè tout architect, moun ka vini, ka gade bagay, pyès moun pa ka vini pale ep yo. Se moun la kouye mwen, kon parliamentary rep la, di mwen, e, ki sa ki ka fèt la? Pis yo wè, kote gocho, moun ka vini la, architect, tout, masav. Se mwen kouye si. E men mwen de, wè, ki plan zot ni, pi se moun la vle, sav ki sa ki ka fèt. Yo di men pa worry up sa. Se moun la fache. Ki men pa worry up sa. Mwen ki parliamentary rep la. Now, Labour te vle woje plas la, Flaboura te vle woje plas la. Se moun la pa agen sa, se moun la ka just di, avan zot fè anyen, vini pale ep nou. Se sa se moun la ka di. Se moun la ka wè chay polis vini, moun ka, ou sav tout bagay, se moun la pe, si yo kay bulldoze yo. So se moun la ka kouye mwen ka di, mwen, sa ki ka fè di yo. So mwen ekwi Prime Minister, mwen ekwi Mayor, mwen ekwi SLASPA, mwen ekwi Commissioner of Police. Se moun la pa mèm di mwen si yo jwen let la. Ta ka wepon mwen pyès. Epi yo koumanse ka netwaye plas la. Se moun la, di sa, ki sa ki ka fèt. So mwen ale la, yen na, si ep se moun la ka pale. Le mwen la, se moun la ka di, e, mi chase vini la. Mi pa ka vini pale ep se moun la. I ka y manje. You saw across the road in the restaurant. Moun la de ka di mwen, moun la di mwen, oui, moun pa di make sure se pou sa maman do Non, sa. ep sa vwe, ep se moun la fache. Fache. Non, yo fache pis, yo ka di, nou ka mwen di moun pou di nou sa ka fèt. Ou ka vini awon nou, me ou pa ka vini pale ep nou. Ep se moun la pa eme sa. Me, nou ka espeye pou e ki sa gouvèdman ka fè, ki sa SLASPA ka fè, ki sa CCC ka fè. Pis, se moun la hadi, yo pa against development. Just di yo ki sa ki ka fèt, ep manyan yi ka y afekte yo. Se sa yo vle sav. Kou ka, ou sa sa yo di se moun la, se moun la mande, kote nou kay weste. Yo di sé moun alé Cronglaz. Ay Sé moun nan Bannann? Wi, pou yo find out koté la ni tè pou yo wè STF vini di yo. Sé moun la ka di, "But wait, si ou ka move nou, sé ou ki ni pou di nou koté ou ka mennen nou, ou ka di mwen ay Crownlands pou find out pou ko mwen, koté mwen sa mété a kay." So yo kay chif sé moun nan la? Mi wi. Ok. Si yo kay chif sé Oh, moun so la. sé pou sa boug la té ka sonné faché kon. Non, yo kay chif sé moun la. Yo kay chif sé moun la, mi yo pa vlé vini asi dep sé moun la di yon yen. Yo kay di sé moun la ay find out koté la ni tè pou yo weste, ep devoye di yo. Ki mane sa ka fèt kon sa? Mi St. Jude's, yo ni pou fini St. Jude's. Ep nou ka ten aktyèlman, koté St. Jude's, koté yo ka wajé, yo vlé bay plas la pou a medical school. Sé St. Jude's la? Wi, St. Jude's la. Ep yo vlé fè a lòt lopital, bò Buria. Now, ki manyè ou ka pwè bagay peyi ya, state asset, St. Jude's site, ep ou ka bali pou a lòt moun pou mété a lékòl la. Ep ou ka vlé a lòt investor vini mété a lopital la pou sé moun la. Ki moun ka fè sa? So ou ka privatize healthcare a soud peyi ya. Privatize li. Pis lè an investor vini fè lòt lopital la, sé pa san nou, an. Sé sa li. Mary Isaac di, Guy Joseph di. Ep, sa ki sa jan Sent Lisi, St. Jude's, aktyèlman, ou kay baye lékòl li. Mi ou pa ka fini St. Jude's sé pou sé moun la. Mwen té ka palé kan nonm ki sot mèt soti Langlitè, an misyé blan. I sé an nonm ki ka travasé Sent Lisi pou an chay tan. From depi tan Sir John, mwen kwè yon 60s, 60, i di mwen 68. E ki di i notice an chay, mwen vle sèvi word la i sèvi, impropriety, ek bay ka fèt an Sent Lisi, from sa yi analize. Si konèt Sent Lisi bien, i konpwann kilti ala. I sé té an jan, an misye yo ka kwi, an premyé minis yo ka kwi, Pierre Trudeau. Jè Kanada. I jik di mwen Pierre Trudeau sé té an bon jan John Compton. Ek mwen di menm sav sa. Sé ich li ki Prime Minister aktyèlman. Aktyèlman mwen sav. Julian. Justin. Justin adi Julian. Ek i di ka di mwen, Sir John ek Trudeau, i di mwen whole history about Sent Lisi man, about lè an hotel di ka fèt isi ya, ek bay. Ek i di mwen, i notice an chay political party, manm party ka pale an chay. Pouchi, i di an chay bay ka fèt, sé bay individual politisyen, jik Sent Lisi sa take on as a citizen, in terms of l'audience, koté yo sa jwen injunction. Ek i jik wivé lwen ka di, si local courts nou fil nou sa ale Privy Council. Wi, so i di Appeal and then Privy. Wi, pi si di pouchi pyès son isi ya, gouvèdman des ka pale, men oposisyon, i ka pale bof sa, i pale ka di tout, i des ka di pouchi, nou pa jeme ale direksyon sa, i ka mwen di mwen. Wi. Non, nou kay koumansé ale la. Tan an ka wivé le Sent Lisi, political party, kay ale lodlas. I kay fèt. Ep Kenny Anthony ha di ka ale lodlas pou DSH la. I ha di sa. I te di sa house la. I kay koumansé. Pis, ou pa vle fè sa. Pis lè ou elekte gouvèdman, gouvèdman ni pou, ou sav govern. Me gouvèdman, lè i ka govern ni pou pale pou se moun la. Ou pa ka just fè nipot sa ou vle. Ou pa vle pale pyès moun. Ep lè se moun la di sa pa bo sa ou ka fè. Pou ka just disregard se moun la. Ep la kay ni an tan, ep i ka vini, moun kay ale lodlas. Ep di gouvèdman, sa ou ka fè pa bo, ep nou ka do boutou. Ep i kay koumansé fèt an Sent Lisi. Kenny Anthony ha di i kay fè pou DSH. Ep wè CIP ya, sa Chastanet ka fè, i illegal. Ep jou a kay wivé, nou kay nou ni pou ale lodlas. Ep do bout li. Pi si pa vle koute. I pa vle koute. Ep moun kay ni pou ale lodlas pou do bout li. Nan ou pa vle fè sa, pis ou vle bagay a peyi a pou ale, pou sa bagay travay. Men sou pa vle koute pyès moun. Si moun ka di ou sa ka fè la illegal, ou pa sa fè sa. So, ka di, prezentman, an monè direksyon yo ka pran, ka di, i pa legal. Ouè pou bagay CIP a, i illegal. Illegal. Pis lwa di, la ou jwen lajan CIP, sa ou ni pou fè IP, ep manye ou ni pou handle li. Ou ni pou vini a kay la, di Koman ou koumen ou jwen, ki les- ki sa ou kay fè, servi pou, É pou House la approve li. I pa ka fè sa. É ki lès ki jwenn sé award Ah, sa? ah, tout sé bagay sa la. I di sa. Lwa Sé di sa non ou sa. sipoze expose tou ou man? Wi. Sé non moun nan ki Nan jwenn mwen tan, CIP. Nan mwen tan yo vle vini a House la pou chanje lwa. Pou yo pa di pyès moun ki jwenn é ki moun yo revoke. Yo vle chanje sa. Men pou Chido. Pis yo pa vle. So, Pis pou yo yo chanje. te bay yo dota moun lòt jwa. Ek yo viye pou. Revoke li. Yo revoke. É Chastanet di. Ek sa ni implications en. Wi. Pis sou grant mwen bay, mwen sa fè pouvoasyon, mwen sa claim damages. Wi, si ou pa ban mwen bon rezon. Bon, rezon pou chi. Wi. Si ou pa jwenn mwen adan fraudulent manye kote mwen obtain sa through fraudulent behavior ben anyen kwa. Mwen sa di that ou fè mwen spend telman la. Wi, e pou te ban mwen. So an lè ki basis yo revoke li, yo pa disclose sa? Yo pa disclose. Yo di sé moun la fè crime. Now, si sé moun la di ki lès crime mwen fè. Yo lè pou prove ki Ou moun lè la yo pou fè prove si. Sé sa menm. Men sa yo vle fè, yo vle chanje lwa, so yo pa ni pou di pyès moun Èské lè yo yo revoke. menm sa chanje lwa? Wi, yo ni majority a kay la, so yo sa vini ep just chanje. Men aktyèlman, yo ni pou fè. Nan lòt bagay mwen vle mande, pou ti politisyen, politics, eh? Mwen tapé politisyen pli efektiv lè yon oposisyon. Pou ti sa? Yo pli agresif lè yon oposisyon. Pi lè yon power. Lè yo power, to ka pou. Ek lè yon power, lè yon oposisyon, yi eze pou jwen yo. Lè yon power, Yo toujou to busy. Yo toujou to busy. No, lè wap power ou sé a minis ou an office. Nou kompon tout sa? Aktyèlman, mwen ni a chaitan. So, moun kay wè mwen tou lé jou mwen a constituency a na asi na pali. Si mwen vini an pouvwa, mwen sé a minis, tou lé jou mwen an da office, an meeting, ale lòt peyi, ou pa ni, ou sav, tan kote ni lè ou pa an gouvèdman. So, moun kay toujou di sa. Se la verite, me, se manye ye. Ou di lè ou a oposisyon ou pli agresiv. Wi, mwen tapé yon politisyen pli agresif. Na pale tou lè de sa. Nou sa vwe. Wi, lè politisyen an oposisyon yo pli agresif. Ek mwen te kay vle wè yo maintain kalte bay sa lè yon pouvwa. Pou interact ep se moun la. Wi. Pis lè ou gouvèdman, ou ne pou travay. Lè ou pa an gouvèdman, ou ka veye travay la. E pou ka di sa ki bon, sa ki pa bon aday. Mwen fè lou si pou yo try fè tou lè de lè an pouvwa. Se sa vwe. Piske moun ka wet yo kwa. Bon, nan la chopa ou di lan, ou di chopa ou sa mwen really vle di yo an ley. Ou di about lwa yo kay eseye chanje ya. Wetan yo vle fè sa. Wi, well, si se kon ye. Sa mwen ka di ya, what about prezentman, si sa yo ha fè ya against lwa, right? E pi pou a prezent sa la pi yo chanje lwa just pou accommodate Ko yo. ko yo. Ki sa fèt si lwa a chanje? Anyen. Yo ha, ti ha kwa kase avan. Well, anyen. Ma avoka, ma sav. Wi. Mwen Mwen pa just avoka. mande ou sa, wi. Non, mwen kani pou mande kwesyon a. Pis ma sav. Pis, Ma Paske sav, yeah. si Ou a kase lwa. Kase lwa, right? E pi den ou a yi chanje pou soutou. Ou ha kase lwa. Non, men, yo ni pou, from sa mwen konen dan lwa, si i only effective Ko yi pase. Wi, lè ou kase lwa, sa still ka stand an lodès. Menm sou vine an lwa nef, i pa sa override sa. Se la dou la Pi si fèt avan lè sa. Ou fè avan chanje lwa. Kon a lwa ka ou. Men bagay kon sa, mwen kwe. Si yo vine pi future bay, yo sa, i ka effective. Bagay kon sa, lè ou kase lwa la, pa ni pyès penalty pou sa. Sa, lòt lès kay di gouvènman, se doubout sa sa ou ka fè. Sa tout sel. Wi. La ni bagay criminal, la ni conviction, bagay kon sa. So pou chi yo pa fè se bay sa criminal offense? Sa ma akopon, la ni an wizan bay sa. So di bal, pou mwen sa pa fè sos. Bet, yadman, se nom lan ki ka run bay la. Ou pou kwa fè bay criminal boy la hol? Ou sav. Yo pa e bay Se de la. sistem la gaza. Ou sav sa boy long tou bay boule la. Lwa boule la. Wi. Pis mwen to ape, boug la ki mette lwa, i just pa te vle moun sav. I ka boule, so i mette lwa boule la. But pou jwen boug sa guilty, ou ni pou chebe an ak la. E pou an tou an kay boug la, ou ni pou ni an warrant. So ki manye ou ka chebe an boug ka boule? An kay li. Lwa se an bay mwen to ape, lwa pa right. Se sistem la. Sistem la, wi. Wi, sistem I la. pa right. Bon, chief. Mwen notis la gen chay kompetisyon se jou sa pou meeting, town hall meeting. Mwen ten, UWP den yon meeting vie for yo oswe. Now, mwen jwenn an chay vyé news about meeting sa. Mwen ten sa. Zòt ni an meeting tou. Right? Ek zòt ni an match ka vini. Wi. Mwen ten yon lòt ni an bay ka vini tou. Wi. But meeting ni oswi a, from sa mwen wè. Mwen té wè from Jimmy Grain sou wè, ou ni potwe a la, meeting lan, i ka do by public la. Ek ou sa mette lè screen la. Ek mwen notice, an chay bay sot an meeting sa. Yo di mwen one Joaquim Griffith mette moun do. I sé chairman. Then yo di mwen Sé chairman Flambeau Vieux-Fort? Wi. Ek then Miss Nancy Charles di sé moun lan kite. An chay moun vwe mwen an chay text, an chay bay. Nou ka li yon de bay from sa. Jodi ya. Nou pa vle pwente an lè tan, but nou vlou at least promote bay yo, pi sé an hour nou ka pay pou. But Jimmy Grains ad la, ini bay UW an lè, i di town hall meeting. Sé bagay public. But sa sé bay yo oswe a Sent Lisi. Sé meeting yo oswe a, nou kay moucho tak potwe, nou ni tak audio osi. Ek, isam, ek meeting sa mwen kwa se te pou development, indike se moun about development plan yo ni pou Vieux-Fort. Me sa yo di mwen se UWP selman. Now an polis fè an bay ki against lwa. Mwen kwa se bodyguard Premier Ministre la. Yo mette Desmond Colimodor from sa mwen kopran ek do ta moun news. Ek Mr. Grains. Se sa ki ni bay UWP ay ka do town hall meeting. Ini logo yo ebe bay alay. So yo di mwen yo mette se moun sa do, yo mette media do, me le yo advertise pis nou menm ni isi ya wi. Si ou gade bien, ek ou kay wè la ni an moun Kanisha Flavien ebe bay. Wi, at the bottom. PRO. Wi, sou zoom ni kote ki ni bay circle la Mr. Grains. An le Facebook page la, i ka di open to the public. Ek mwen kwe se an rep. Ki sa yi? PRO. Ok, PRO. So isam PRO apati, wi, town hall meeting, Vieux-Fort, wi, ek open to the public, wi, ek yo se lese moun lan vin la, yo mette an chay moun do, wi, mwen pale ek yon de se moun lan, but sa ki rel touche mwen se that, an bodyguard ki an polis, now polis ni pou kopon, zo ka bay an servis bay gouvenman, but zo pa part of gouvenman, an servis, zo ni pou an independent body. Yo di mwen polis pwen phone nom lan ek delete tout data nom lan. Tout potwe, tout bagay. Wi, now, lan ya bay, nom lan, mwen kwed nom lan posan bay an le Facebook. Ek yo vwe mwen kopi osi. Ek i pa gade bon Sent Lisi. Le mwen ten ti bay sa. Ok. Nom lan, ok. It was only one person. Ok, an koumanse from la. Sent Lisi yo sa sav zi a pa dje bon. Ma fò kon djay man zi. Djay m ki sa ou ka man yi ka sa ka fe zi yo bon kwa. Mwen. Ok, Von. Minerals tout sel la sevi. Von Waoul E. Jodi, ok. Yes, I was removed by the PM security. It had nothing to do with the two young men who were with me. They were also at the VFCCCC meeting. One got removed as well because I gave him my phone to record. They took him outside and deleted the entire gallery of my phone. I asked on Facebook if it was open to the public or only for supporters. The PRO of the party told me it was public. She has sent an apology for her miscommunication. Now, so se PRO. Ki man yo ka Sent Lisi, miscommunicate? Just check sa, ki man yo, ou se an PRO. Ton sa PRO se, acronym la se Public Relations Officer. Officer. Travay ou se pou disimine. Now, an PRO, se an moun yo kay pase informasyon pou voye bay publik la. So, ki man yon PRO sa fe miscommunication, kwe sa miscommunication. Ok? So, Missy Adi, it was only one person there who wanted me out at first, the Vieux Fort South chairperson, ek sa se Joachim Griffith. He was the one who said the meeting is for UWP only. I got a video statement from Nancy. Ok, now la ni pli moun lan di. La ni an chay set desi. Ok. Ok, it was only one person there who wanted me out at first, the Vieux Fort South chairperson. He was the one who said the meeting is for UWPs only. I got a video statement from Nancy Charles, but the PM security deleted all my pictures and videos, my whole gallery. Now, sé yon bagay pou sa mennen lodyans, Chief. Pis mwen palé bay an hierarchy an police force la, i di sa ou fè la, ou violate moun. Okay? After many words exchanged between the chair and myself, I refused to leave based on the PRO telling me I could go and I coming from Gros Islet. I told them, "Arrest me because I'm not leaving." They then forcefully removed me. It was not as bad as it sounds, but they had to apply force to escort me out, which they only kicked me out the room, not the property. Nicole then approached me. Now Nicole say Misinformation. Wi, well, Director of Communication. Director of Communications, but he's something la capacity as a member of the party. He party la capacity. So only kicked me out the room, not the property. Nicole then approached me and offered to do an interview with me in her office so I could ask her about what I may have wanted to ask tonight. She also apologized. Now, la ni an chay comments la Sent Lisi. An moun di, "Wow, welcome to Massa Days." An lòt moun di, "It appears that you're apologizing for them." Ok, an lòt bay la Sent Lisi. Then, bay la di town hall meeting, wi, town hall meeting 7:30, ok, 7:30 p.m. VA4 Primary, ok, yo di to all citizens. Ek sa yi di, nou ni tak potwe se meeting lan, Sent Lisi, Mr. Grenzo Saron se potwe ya. Ek tout meeting ki la nou ka kouve, se jou sa. Tout bay, Flambeau ebe leba. Ek nou ra toujou di Flambeau, vini si ya debi zoni an yen pou di, nou pa prejudice, nou pa ek. Ou sav sa ka brile mwen, Jayim? Nancy Charles pa jeme vini isi? Nancy Charles, se jan mwen, toujou isi. A sou program la? Wi, za vini isi. Nicole pa jeme vini? Non, Nicole pa jeme. Premye minis la. But guys za vini, tout moun za vini except Stevenson King. As a matter of fact, le Stevenson King Spider ha vini. Spider la, tout Ezekiel moun. pa jeme vini. Ezekiel pa jeme vini. But premye minis la pa jeme vini. Mary Isaac nou ha. Nancy, depi mwen kouye, yi toujou la, depi la ni an problem nou kouye, yi ka wepon. Yi pa jeme dodge mwen. Ek se an bay, mwen sa di about Nancy, yi ben che. Wi, Yi ben che pou mwen. So ka di, wi, pasan pa chekat. Wi. A che kat ni an chay, jay. Nancy na chay. Men ade yon, Mo nou just divide sa pa 4. 52 kata dan pache, divide sa pa 4. So chay Ani che. pa che ki ni 54, eh? Ani de joker. Wi, Sent Lisi. Wi, Sent Lisi, but wi, nou ka vie tout alè. Wi. But, Sent Lisi, wi, jodi a se sa ka fon rara, wi. But, debi moun pe la, MBC vle la. Moun pe la pou an hour. Si an awa. Nou ka ba yo hour yo, but nou ka mande question tou. Nou eme interact, eme edike se moun nou. Anyway, nou ka pe tak biz, nou ka vie tout alè Sent Lisi. Ankò a se program la Zafè Nou an Sent Lisi. E pi an chay moun yon chay bay pou di bon matye. Bon, an fwa di mandan question la, mwen message la, but pon an. Wi, am ras, de ras. Non, se yon situasyon ki kritik. Pis, kou yo ka weste, le yo ni pou pase aswa an po, e bagay la pa bo piyes, po a pa bo, e yo ni pou fe a lot po a. Mwen ha di minis infrastructure, department infrastructure about sa. Mwen te ka hope yo te ka ni CDP a ko yo te ni an ba leba, ep nou te ka yi sevi laje CDP pou woje plas la pou se moun la. Me la pa ni CDP ko yo te ni. Mwen ha mwen de Guy Joseph, ya di mwen, jwa mwen moutwe komen laje ke ni te bali, te ka ba mwen double sa. An sa pa piyes bo we pos pou bay. Pis la ni moun Castries South ki ou sav ka mande pou asistans pou footpath, pou ti po bagay konsep. Nou pase ede yo. An yen pa ka fet Castries South. Ep la, le la ni ti travay, se Mary Isaac ki ka jwen tout kontrak la. Mwen pa ka jwenn anyen. But sé ou ki district rep la, ki mwen sé Mwen wè sa mannyè bagay ka fèt a péyi a sé jou sa la. But é sa right according to No, i pa right, i pa right. Ma di ban mwen tout contract la, ma di ban mwen tout bagay. Pis mwen konnen politics, yo pa toujou vlé gadé pou oun sé moun la. Men sé mwen ki parliamentary rep la. É mwen ha mandé yo about pou sa la pou sé moun la, pis kase mwen do, i pa bon. Lè la ni go dlo. Yo pa sa menm pasé. La teni a ti mamay ki jik mò wò plasa la, go dlo a l'épi. So, mwen sav sa fwe a ka pale about it. Si nou jèmè jwenn pyès contract, pyès lanjan, ta sa bagay nou ka y fè pou sé moun la. Bon, lòt moun di, "Morning gentlemen, I would like Dr. Hiller to address this statement, which to me is fake news, that the Canaries Bridge constructions commenced after the 2017 Christmas Eve trough. Was there a Christmas Eve 2017 trough? The Christmas Eve trough was 24th December 2014, okay, 5 years ago, and work started on the Canaries Bridge in 2014-2015. Is that a deception by the government? Please address, Dr. Hiller." No, I mean, the person is right. I mean, it's just amazing how the government distorts information. You can just manti, you can manti, you can manti. Tout moun sav, Canaries Bridge a, pou Canary a té sa koumansé avan éleksyon. Tout moun sav sa. Lè Philippe Pierre sé té minis pou infrastructure, katé pou yo fè tout patou a Sent Lisi, apwé trough la. É tout moun sav sa. Pou Flambeau ka di aktyèlman, sé yo ki koumansé pou ép, sé yo ki fèy. Yo ka just manti, ép tout moun sav sa. Sé menm bagay la pou jazz la. Ou ka wè Fortuna Beloza sou TV ka di tout moun, jazz la sé tèlman bon, a chay moun sòti pou vini andan jazz. Ép, ya sou kamera, ép dèyè, ou ka wè la pa ni pyès moun la. Mé ka di, katé moun ki té sòti. É bagay la sé tèlman successful. Ép tout moun ka wè sé manti yo ka manti. Lè Prime Minister ka manti ép di pa janm wè pyès pòtwé, pyès plan ki té ni a causeway pou ale Maria Island. Ép lè ka di sa dèyè ni a go pòtwé, ép a causeway. Because sé sa ki ka concern a chay Sent Lisyen. Side la ka side sa ka di sa ka manti, side sa ka di sa ka manti. Et sé la vérité Sent Lisyen vlé. Wi. Konpwann? But nou ni moun sou téléfòn nan, antann sa moun sa ka di. Sent Lisi, fò ya dépasé pou fè annonsman. But nou mandé pèmisyon pi Western ti mèt pli piské kòm i an lè lòt side la, et nou toujou ka envité tou lé sé pati a pou vini isi a. Et sa pa pou kwè si anyen konvon pou di sé nou ka akomodé an sèl side. Et nou pa fè pyès wont pou palé, sé konvon yé CPC. Nou ka mandé tou lé side la pou vini. Right? Nou tann pli bon nan statement yi do lè yo an gouvèdman, yo kan mwens tan, lè yo pa gouvèdman, yo ka ni pli tan. So pitèt kòm lòt side nan gouvèdman, yo pa tan pou vini. Well, opozisyon la, sé yo ka vini. But antann sa moun sa ka di a sou ling téléfòn nan. MBC TV, Real FM, bonjou. Good morning. Bonjou, Yabi, bonjou. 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 Bonjou, honorable. Bonjou. Yes, bonjou, nou ka koutou. Yon statement honorable Hiller fè tout alè a. Lè yi di opozisyon, sé pa gouvèdman, sé yo opozisyon. Sa son mistake ki fè la, ki ka ni pou apologize ek di se i fè an oversight. Pis tout gouvèdman an tout peyi, opozisyon epi gouvèdman elected, sa ki di pli moun, se manyè ou ka souve gouvèdman, pati a ki ni pli moun elekté, se yo ki ka fè gouvèdman. Se gouvèdman konpwézé opozisyon epi sa ki epi lòt, yo tout elekté. E osi constituency Sent Lisi, constitution Sent Lisi ka dou. Si yo tout mété pa pis leader an pati ganyen sit li, isa prime minister. Se lè yo tout ki elekté, yo tout elekté, yo voté pou an moun pa fè prime minister, i pa kay prime minister. Mé ou ka souvé toutan, pis lòt pati a ni pli moun, the yes have it. So, lè in yon responsibility, opozisyon yon responsibility, pou gadé zafè peyi a, menm kon sé moun nan ki elekté a, pou ki a fòk bel, pis bo opozisyon elekté osi. E lòt bagay la, yo ka jwenn an salè. Se pou sa, se taxpayers la, ka peye yo salè a, an opozisyon. Si yo te just la ka asiz, Èk yo pa, yo té la for free. Mé sé pa konsa gouvèdman ka wété. So, misyé i lè fè an mistake la. Mé ki sa ki mistake la? Ki sa ki mistake la? A sou St. Jude. Non, nan mwen ki sa ki mistake la? Pis mwen dakò sa ou di. Mwen ka di ou mwen pa gouvèdman. Ou an opozisyon, ou pa gouvèdman. Ou sé gouvèdman, ou sé pa gouvèdman. Ou pa opozisyon nan, ou ka fè gouvèdman. Sé opozisyon nan, épi pati a ki ni pli moun élèkté ki sa ki gouvèdman. So, sé pou sa ou la, pou gadé zafè péyi a, si sé la, si yo ka péyé ou, an salè, kon opozisyon, pou gadé zafè sé moun nan. Mwen dakò épi ou. Fèt pou zòt dé a. La di soti di sesyon, gouvèdman, si sé yon bon gouvèdman, i ni pou involve opozisyon nan. Si yon gouvèdman ni bon tèt, an chay bagay yo ka désidé fè, yo ka mété douvan opozisyon. Lè opozisyon ak di wi, ki pli ézé pou gouvèdman sa vann bagay sa la, bay sé pèp la. Donk sé kon sa, bon gouvèdman ka vini. Ek mwen toujou di, si yon moun élèkté adan constituency, si yon gouvèdman ka fè bon governance, i ni pou involve moun sa ki élèkté a, an tout bagay ki ka fè. É si ka fè bon governance, ek i pa dakò, gouvèdman pa dakò, ek sa, member ki élèkté a, ka di, i sipozé di sé moun sa, sé lè ka pwan pwen, di sé moun sa, gadé sa. Mi, si nou fè sa, sa kay pli meyè, ek vann idea, bay sé moun nan. É bon gouvènans, ou toujou, sé moun nan ki mété ou la, ou ni pou involve representative la, épi sé moun nan, ek di yo, sa ou ka fè. Dé lè, ou pa kay jwenn tout moun ka dakò ek sa ou kay fè a. Mé sa sé demokrasi. Sa vwé. Sé kon sa na wèy la. Wi. Bon, so, mwen ka di misyé i lè, di sé moun nan, ek mwen vlé gadé ek goumen, pis mwen menm pa dòwò a. Mwen still an gouvèdman, pis mwen still sé mwen ki ka péyé tax. Tout an bwèt zalimèt mwen aché, mwen péyé VAT an lèy. So, dépi lajan mwen involve, mwen vlé di yon bagay tou. Chief, ou chanje vwa ou man sé jou sa? Sé jou sa ou ka maye san pepa man vwa ou vin fin kon a? Mwen dou, mwen cho kon 9 Puerto Rican. An menm zo ki ka fan mwen. Like they say, I hot like 12 Puerto Ricans. St. Not even Jude. fire, not even water can cool me down. Yeah, ou cho. Na yi dou rezon mwen kon sa. Mwen kite Canada. Mwen fè pwèt la vi mwen la, a etidye pou fè kon mwen pli meyè. Mwen chwazi pou pote lajan mwen Sent Lisi mwen fè la, epi antre politik, pis mwen sav, rezon mwen antre politik, pi sou pa di dan ze, an pa sa sav ki ni yon jòn. Konpwann? So, mwen ni pou involve a sa ka fèt an peyi mwen, pis mwen men, mwen just soti Canada, mwen just soti New York, mwen just vini yoswe. Ek mwen gadou, tout lè mwen soti, nan gade ki manye bagay ka fèt, lòt peyi, ek mwen vle peyi mwen son bèl peyi, mwen vle yi wete bèl, pis lè peyi a ka pwogré, ou menm ki ni biznis an peyi a, ou menm ki ka viv an peyi a, ou ka gain a tout sa. Ok? So, se pou sa, nan pale. Ek mwen vle politisyen ki pa ka genyen sit yo, menm kon mwen, pale pli. Pis ou ni SPS nan an didan, ek ou ni SPS nan pa dòwò. Ni Labour, ni UWP pa ta ki ane mwen. Mwen sav ki mwen e gouvèdman ka travay. Mé, ma vle pran twòp tan, pis mwen yon chay bay bouti. Na yi dou yon bagay about St. Jude. Mwen ja di sa, se mwen ki koumansé bat la sou St. Jude. Mwen ha di yo, tout tan, yo pa tire Guy Joseph an lè project sa la. Pyès bagay pa kay fèt. Ek mwen vle. Mwen nou di sou hayi Guy. Pou di ou hayi Guy kon a? Ma hayi Guy. Pou di ou pa eme? Mwen eme Guy. Ma hayi Guy. Mwen di Guy se yon djamèt politik, mwen accept se yon djamèt politik. Ki sa yi ya? Ma hayi. Ou ni pou veye sa ou ka di, hein? Mwen pa vle pyès. Djamèt se moun ki ka prostitute koyo, hein? Ma vle pyès moun ki yone mwen. Ou don sa? Ma vle ki yone an moun piti pa ni edikasyon. Chief. Ou ni pou gade se wod la ou ka te ve, an djamèt se an prostitute, hein? Di mwen sou sa. Lè mwen dou sa, i bon, na bay kote yi e bon. Non, mwen vle fè sa klè. Ou di se an djamèt politik. Na fè sa klè. So ki sa ou ka di? I ka palé byen, i ka palé byen, menm si ni accent, menm si ni ti Chief, accent, ou ka i dodge palé mwen. byen. Ou ka dodge I mwen. ka palé byen, i sé bon ti politisyen. So, ma hayi, ma ni pyès bay, Chief. ma hayi pyès moun. Chief, ou ka dodge mwen. Ou di sé an djanmèt politik. Right? Now, djanmèt pou mwen sé an prostitute. Prostitute. Non, ki di mwen dou sa, an anglé, nan di an anglé, mwen fò patwa, men mwen fò, fò, fò. Lè an nonm bon politik, sa nou té ka di Canada, he's a political prostitute, but he's good. His prostitution ka alé dèyè ou, ka alé dèyè ou, tout tan i pa pwan lajan nan pòch ou, i pa ka di ou non. Sé kon sa, sa son tèm yo just sèvi. Ok. Mwen te nou. Mwen te nou. So, i sé bon ti politisyen, ma kay tié sa lan men. Men i pa ni sèvèl la. La ni on yo, i di pou koupé sa. Ek mwen ka di deja, tout tan yo pa tiwé yon project la. Bagay la Sent Lisyen pou mwen di ya, pou ti Chastanet vlé kité tout tan sou project sa la. But ki mwen ou ka di sé bon politisyen ou ka di tié yi? Ma konpwann. Si pa sòti, si Jean Sent Lisyen pa demandé, i sòti yon lè project sa la, Mais Doc, nou ka yon mais Doc, si bon ou pa tié yi kouman? Men sé Premyé Minis la ki ni pou tiwé yi. But mwen de ati ou si bon. C'est les No, autres là. ou just fin di sé bon politisyen. Pou tjou ka tié an bay ki bon? Politisyen. Pa si ou sé yon bon politisyen, ou sé yon bon businessman ou sa. Ma konpwann sa pyès. Ek pa si ou sé yon bon politisyen, ou ni common sense, tout common sense ou sa palé. Politik sé palé an akte. Politik sé kan menm an Hollywood kon acting. Ébé si sa pou statement ou vié, ébé i pa bon. Well, pou statement ou vié, sé ida yi bon ébé yi pa bon. Non, non, non. La ni bon, ek ou ka modify sa ou ka di ya. Ok? So, lè mwen di sa, mwen vlé fini la, mwen vlé kontinué, ek sa mwen vlé di, pou Jean Sent Lisyen, pis mwen Jean Sent Lisyen. Mwen ha di deja, project sa la, la ni twòp mensonge, ek Guy Savi ka manti. Mwen ha challenge Guy, mwen ha challenge Prime Minister, an nou debate li, an nou vini douvan sé moun lan. Pis, lè sé lè sa la nice pou yè di dan yi. Pis, sa sé mensonge. Ébé nou kan pou organize pou wèb Guy Joseph vini isi ya. Hello? Wi, nou ka organize pou wèb Guy Joseph vini isi ya. Di Guy Joseph vini ek, mwen kay vini ek di Guy Joseph. Wi, nou ka organize sa. Pis, sa sé mensonge. Ek mwen ka di ou sa, lè ou gade lòt peyi, ni mi, l'Amerik ka vini wè tou sa. Lè ou di, an l'opital ki fèt, lè ite militè, pou an l'opital, a, i sèvi pou moun nan se, lanè i sèvi kon l'opital. E ou di ou fèy pli mèyè e ki pa l'opital, so, ou pi an imbécile, nou imbécile kon sa, so nan di de bagay. Si Chastanet ni pyès sèvèl, ek sé les autres ministres la ni pyès sèvèl, yo kay di pou tiwé, pi si ka kreyété twòp pwoblèm, i ka dévizé Sent Lisyen, i ka manti yon chay, e ki ka fè lòt moun ki yon pati a manti tou. So, mwen désappointé ek sé les autres ministres la, pi yo sipozé sa palé bay Guy. Ok, chief. Ok, frè. Sòti. Alright. Le lòt bay la mwen vlé gade ya. Mwen té lòt peyi, jazz la. Mwen mande yon chay Fèy vite biske lè a ka lè lè nou. Wi, chief. Dene ti bay la, mwen mande yon chay Sent Lisyen. Nou di pou gade sa nou ka di ya vit. Pis anonsman, Alan Chastanet fèt a koumansman pou di jazz la kwaze. Nou ni pou gade nouvèl ka ale ou won la fè a vit, an 2 minit, vit, vit, vit. Chief, kwaz ki la, la pa ni jazz, nou za sav sa. Ki te sa vini an jazz la. So nou ni pou gade sa nou ka di a pis sa ka, enfòmasyon ka pati yo lòt peyi, ou won la fè a vit, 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 vit. So mwen ka di se janvye fwa, sòti Senlwi, sòti Choiseul, pou di gouvèdman, ek di se representative yo, fè Guy sòti an lè project sa la, pou bay yon lòt moun, Stevenson King se Minister of Communication and Work, Depi chwa la ou gade. Ok. Stevenson King pou kondwi pou nou ven an l'opital Vieux-Fort. Pi stasyon chwa kweb. Ok, frè. Wi, nou pou bay lòt moun an chans aprezan. Mèsi pou kontribisyon. Ok. Moun sa di Mondesi say Guy is a good politician. Madness. Enough of these double standards now. He just said he lies. Stop, stop, stop. Exactly. So, Misyé Mondésir, Misyé Mondésir, yon moun di ou pè gay. All right, Almundi goes, "Good morning. Can you ask Dr. Hilaire what's the latest on the many reports that the people of F1, F1 sé koté? For sure. Okay, F1, even himself have made to City Council and Ministry of Health about the guy that's shitting in the gutter and now he has built his toilet over the gutter, using the gutter as his septic tank?" Kwè about sa? Wi. Nou la ni a bou ki mété se, Might have the questions. Wi. Non, sa vwé. Sa moun la di vwé, a bou ki la ni a plas bò banan la, anba lopital la, é pa bouk just fè a bagay la. É tout sé moun la ki ka wè sé la just pa enmé sa. Pi sa misyé fè, sa just pa right. Sa pa hygienic. Si just pran pwévit la. Wi. Mwen ka just Bouk la chié la. Mété pwévit li asou, mwen ka di, A kanal. A kanal la, asou kanal la. E ka just chié. Wi, épi dlo a ka just, dlo lopital épi ka just, So, koté yon minister d'État? Nou, guys, nou a alé environmental health, nou a alé tout partout, nou a report sa, épi just pa ka fè anyen. So, what's about minister d'État? Minister? Pèsonn pa ka wè minister. Non, minister a fò, sé jous sa. Mwen wè minister news la. I di, ok. Yes. Wi, an pwan apel sa, now Sent Lisi. Mwen, avan nou pwan call sa. Yeah, I just want to ask, morning, gentlemen. Yes. Ile, you made a statement there about going to court where the CIP is concerned, and they want to go to the house to change it. I want to ask you a simple question. Is it, since they're planning to go to the house and change it, can you all try and bring that thing to court before they change it? I know it will stand, but at the end of the day, they already break the law. Is it possible that you all could bring that thing to court at the fastest possible? So at least it will strengthen not only what, because they have broken the law, but it will strengthen by changing it. So therefore, they will be getting a double dose when after you bring it to the court. I want to find out whether something can happen, or even in the house itself, something could happen. Because it's not right for you to be doing, coming and do this kind of thing, breaking the law. You break the law, come in and change it. That's nonsensical. So I just want to hear your views on that. Yeah, there are two Thank you. Issues. Two issues. There is one where the law says when you receive money from the CIP, it has to go to the National Economic Fund. The Prime Minister has to come to the House, say how much money he expect to make for the year, what he going to use the money for, and for the House to approve it. He's not done that at all. Sé sa ki illegal. The second issue is the Prime Minister said, sé li ki di, they had to gazette and announce the names of the people that were revoked. He says he doesn't think that's right. And the CIP unit is looking to change it. So, lè yo revoke non moun, yo pa ni pou di pyès moun yo revoke li. So, sé dé different bagay. The first one, about the procedure for the use of the CIP money. Et sé menm sé moun ki palé about transparency, eh? Yes, sé menm sé moun. The first one about the use of the CIP money, I believe that one can go to court to say to the Prime Minister, you need to follow the law and come to the House to get approval. The second one is government policy. If government say we don't think the name should be revoked anymore, pa sa really fight sa. Yo ka chanjé lwa, pi yo ka just di yo pa vlé sa ankò. Yo ni dwa pou fè sa, pi yo sé gouvèdman. Sé pèp la pa enmé sa, pèp la ka fè dézòd, mais sé pa an yo mwen kwè ou sa alé lodyans pou. Yo ka just chanjé lwa. É si ou ka kasé lwa ou sa alé lodyans. Mais yo pa té kasé, yo té mété a gas. An injunction pa sa fèt pou prolong process la, ek bay kwa, eskot lwa pa asepte? Again, ma avoka so, ma sav tout sé bagay. Well, nou gani ou menen avoka, but mwen vle pran ti tan, le tan ou pi sam. Mwen pale bay Sent Lisi, mwen pale, nou toujou vle balanse bay la. I di mwen iti anbarase, iti an traffic, me i ban mwen komisyon bay ou. I di pwen apoloji, se Miss Nancy Charles. I di pwen apoloji, se miscommunications, meeting lan yo se se te bay Flambeau. Manm Flambeau. So mwen di PRO a te ni san le Facebook. Well, i di mwen sé miscommunication osi. Èk PRO a voyé an apology tou, kan di sé miscommunication. Èk bay kwa. Èk i di, si misi a di yo delete phone ni, misi a manti pi si té la. Yo pa janmé delete anyen from phone misi a. So misi a sou ka kouté ou sa ban nou an call isi ya. Wi, èk té kwa yé, but i just dwòl Sent Lisi. Mwen feel, mwen sa wè. Mi i té la, mi i pa di sé polis la, pa mété nonm la dò. Si té Well, la. I di sé pou UWP. Oh, So, UWP. I di pou apology, pi bay la sé pou UWP, èk sa té ni an miscommunication. Pi si jik di, misi a moutye komunikasyon èk PRO a, koté PRO a di sé bay public la. So, i menm pou apology, èk misi a. But sa na di, hein, lè ou gen eleksyon, mwen sa konpwann zòt sé oposisyon. Lè ou sé oposisyon, ou pa an power. But lè ou gen eleksyon, èk sé kouman mwen konnen li de mwen ti bouk, depi ou gen, ou ni pou move on as gouvèdman. Èk lè ou ka pwan desisyon, sou ka kwiye an, sou ka pwan desisyon ka benefit an district, men fak la ou vin Vieux Fort, ou pa vin Vieux Fort pou ni an national meeting ne ben bay, ou vin la pou adrese jan Vieux Fort. Pou chi ou limit li pou just yon pati, lè ou ka vin Vieux Fort. E ou sa pou ni pwoblèm Vieux Fort ek St. Jude, tout kalte bay. Try mennen sé moun sa ansam. Se la ou te pou vini, ek si yo te strategic, ek yo ne lide, ou ka vini kon an fos, pi sou ni power, ou ka vini try unite moun ek moun cho diferent. Ek eksplite bay se moun, like di yo, well, nou ka yoni pou mou bay sa ansam. Mwen eska dou manye mwen menm te ka y fey. Si mwen ni gouvet. Non, men yo pe moun kay vini la, moun kay di yo parle sa. But, non, but la ou ni power. Power menm te pou moucho, ou te pou sevi power sa. Sa lead. Wi, pou sa lead. Pi sou ni power, ou la. So ou ni pou vini ek di, mwen sav zo pa MSI, men se sa na y fe, ek nou ni pou vini ansam, mene package ou, fe package ou attractive, di sa ou ka fe, so moun kay analize yi. Men la ou ka mene pli divizyon, la ou ka vini adan komi nan moun, ek ou ka mete yo do, e mwen sav se pa an national meeting ou te ni Vieux Fort. Ou te ni an meeting pou district la, moun nan southern region la. Ou koman, an yon bay ki pa But right. sou nan meeting, pou mwen menm, la ban meeting kon meeting pou Flambeau tout sel, let meeting pou. Non, si Flambeau ka ni an meeting, epi yo di se pou Flambeau. Mwen sa ko, Sa se sa ye. But, Men si Premier Ministre la ka vini, epi yo di meeting la ouve pou tout moun. Non, but sa Moun nan kay la vini. person pa brand, ou pa ave mwen just di mwen sa Flambeau. Ki manye ou ka sa se an Mwen sa Flambeau? Just decide, because mwen konet moun ki de se strong Flambeau. Et den eleksyon mwen se strong Labour. But mwen vle sav ki manye yo ka sav ki les ki Flambeau e ki les ki pa Flambeau. Se sa mwen vle sav la. Ebe si se sa, se bouk la yo ka baka mache. Es Flambeau ni an cheap, ebe Labour ni an cheap an boy yo. Sa na dou la. Se moun Ma nan, ko bon se moun nan bay yo ka di gaboul la, yo, just So Nicole se Flambeau? Pi si te la. Wi, Nicole, mwen sav i ka travay bay gouvènman. Wi, mi se Flambeau? Mate sav Nicole se Se a Flambeau. parti Flambeau? Pis Nicole di misya, i kay bali an interview an office li. Prime Minister, pa office Flambeau. But si, Office Prime tan sa Minister. nan lwa, eh. Nicole, si ou se, ou di misya, tout sa i vle sav. Adan meeting UWP, eh. Tout sa i vle sav, ou kay di adan meeting. Ou kay ni an meeting epi. So sa min, le ou ni meeting nan epi, ou pa reprezente gouvènman la. Pis ou ka bali informasyon from an meeting Flambeau. Nicole, man kwa se moun la ka A pa town hall meeting yo, kote yo. An town hall meeting. Bon, an town hall la da community, sa ye. Pa pou tout moun da community ya. Joachim, mwen disappointed de pou man, Joachim. Ou pa ap sa ou ka fe atou. Ou se Joachim, Joe? Hein? I pa Joe? Wi, Joachim ek mwen jwe basketball ansam, mwen kwen Joachim. So ka di mwen, si an Manye polis, Joachim, si an polis an le mwen chima, fil ou ka chode pou pen ou. Si an polis an le chima, because yi wè leve moun nou, e ka di moun sa ka fime? Wi. E ka just awete moun sa? Wi. Hein? Se kon an a di zoy set lesi, i pa Gasa bay, but la ni a bay ki a develope la gasa. Mwen notice, mwen se an moun gasa. An sa Wi, an pon kol sa, an pon kol sa. Ring top la. MBC TV, Real FM, bonjour. Allô? Bonjour. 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 Yeah, bonjour frère. Bonjour Yadi, bonjour même. Bonjour. Sa mwen li simple, mwen kou tout la mwen ka koute bien, bon komentar. Mais sa mwen vle di ya, person ki fet, femme nonm ek an femme, ek se san ye moun sa malade. Pou se DNA ou fet malade. Nou ka kouté. Funny between nou. Nou tout malad. Sa sé question mwen. Ok. Ah, konpwann sa i di. Mwen konpwann sa i di a pyès, pis phone te ka bay. But moun sa, it was called a town hall meeting, meaning everyone living in the town. Ok, lòt moun sa di, "Why is Nancy Charles, a public officer, receiving a salary of $10,000 taxpayers' money and involved in active party politics? She is not the press secretary, neither the communications officer like Nicole is." Wi. Bon question, hein? Ah, sé yon gwo question. Ki sa i really yé do? What's her position? Mwen té tann sé Director Project Implementation an bagay kon sa. Mé la ni job ki politik é job ki piblik. Ou sé souvan piblik. Lè ou politik, ou pa sa ay fè bagay an public service la ko ou sé a public servant. Ou sé politik. La ni an bagay pou sa. Yo men ok, standing order. Wi, é staff orders. Staff orders. Pis mwen té ni a job politik, mwen té attaché pou Attaché Kenny Anthony. Kenny Anthony. La té ni Claudia Francis press secretary. Ek, Mwen, wi, Sa, moun nan, Dr. Tennyson. Tennyson té la. Tennyson é vini apwé Apwé, mwen. Wi. Sé Claudia, sé mwen ki koumansé avè Dr. Anthony. Nou sé té politik. Tout moun sa nou politik. Nou pa public service. Nou pa public servant. Nou sé politik. Moun ki public servant, pa ni pou ay fè travay politik. So lè Dr. Anthony té la té vé pyès bagay politik fè. I pa ka mandé sé public servant la. Pi sé moun sa sa di, ma fè sa, mé sé Sé public right yo. servant. Sa sé right Mé mwen. ki pa sipozé discriminate yo pou sa. Non. Yo pa sa fè sa. I ka mandé sé jan politik li pou fè. Now, Nicole sipozé politik. Wè bagay Director of Communications, la pa ni rien kon sa. Ou sé politik. JDS té politik. JDS sé té politik. Calix George sé té politik. Bougla yo alé, yo ka alé tou. Exactly. Wè Bougla Botay la, ki té di, té pou tout pòtwé Jeep mwen, misyé sé politik. What about Jeep sa la tou? Di sé moun la about Jeep. Jeep sa a chou. Non. Non, wèl mwen wè yi mouche la klè, di yo si yo se bay vin pou, yi pa sa ou te di yo. Wi, yo poko vini pou yi. Nasi lè espeye pou yo vini pou yi. Guy Myers, Myers, pardon, Sent Lisi, pardon. Guy Myers, Sent Lisi, Guy Myers, mwen te mni an encounter Guy Myers. Nan choje lè mwen te jwen fizi, but mwen mwen vle ale direksyon sa. I vin wè mwen l'hopital, like, di nou gay ni a private investigation, sa pa jeme ale pyès kote. Mwen mwen vle yan sa, man pa yan sa. Moun sa di, "I can be UWP today and be a SLP tomorrow. Poor excuse. I was UWP and now I'm not." Lòt moun sa la ka di, "Morning Jaim, I believe there is too many politics going on after election. The UWP should be the party of all people since they are now elected and not wanting to hear from only the supporters. It should be a meeting for all." Okay? Especially when you have big issues like St. Jude, DSH, that people want to know about. That's what the people are calling for. Moun sa di, "They also threw out HTS from the meeting. I need to ask, Desmond what is Collymore. the UWP hiding from the public?" Ok, moun di, "Morning, I would like to hear what the gentleman has to say about my concerns or my critics towards the issue we are facing in Castries Southeast. There is one guy named George who is responsible, I guess, for handing out contracts. Everyone in a certain community has been putting their hand up for a contract, whether small or big. Yadi, if 20 contracts has been handed out, at least 18 has gone to two people. And I said this yesterday, and it was yesterday again. The community is finding out that there is gonna be more work to be done. And Yadi, would you believe that the same names in the mix again? How is it that George and Guy Joseph only see two people? I am seriously puzzled because these two women are sisters and business owners and they don't need it. They're not more qualified than anybody. Please shed some light." Ah, but Southeast? Wi, Southeast. Non, sa sé zafè Flambeau, ma about sa. Sa mwen se va Castries South. Yo pa ka bay pyen jan li ba pyès travay. Pyès travay. Se Mary Isaac, ep se jan ki ka kontrol bagay. Ep, mwen tan CCC te ka y fè travay. Yo di mwen ekwi let. Èpi voyé non, èpi sa nou vlé fè. Èpi mwen voyé lèt la. Mwen a fè sa, yon fwa mwen fè ankò. Mwen voyé lèt. Jik toujou, pa yon contract. Èpi yo fè twavay tou patou Castries South. Sé menm moun la ki ka jwenn twavay la, èpi pa yon contract yo ban mwen as parliamentary rep pou bay an moun. Nou nan moun la sou liy téléfòn. Ok, an pran call sa la, Sent Lisi. Real FM, bonjou. Bonjou, Jaime. Bonjou. Épi Adi. Wi. Yes. Kouman w yé la bon maten? Nou la, fè'y vit bon maten, pa gaspiyé tan. Padon? Fè'y vit bon maten, lè a ka alé. Wi. Ok. Sa, an sa mwen menm ka di an péyi sa. Teknisyen. Mwen menm an dépi mwen konnèt kò mwen, mwen kòmansé vote 18 years of age. Ma janmé wè extend politics special kon. Because nou té ka ni prime minister nou an péyi nou, nou té ka ni. Nou ni yon prime minister, pwémyé sa i fè lè i wivé, mon Dyé. Chak fwa mwen sa dlo ka sòt zyé, nou tout ka péyé pou li. Wézon, misyé an vini sou son bon moun. Tout pyès lopital yo pa ni matla, pa ni kouch, pa ni anyen pou moun kouché. Yo ba ou 3 milyon dola. Ou pran yo ay péyé kanaval épi pitou. Bon, sa sé pou mouchwé nou pwémyé pas. Nou yo di yo pa té konnèt moun di jan isi ipokrit. Yo pa konnèt Kenny Anthony. Mé koté i sòti. Kenny Anthony sa dwa fè salti bisek daban. Kenny Anthony fè tout lé tan la vya de ba légliz la. La kayon madame yo ak Alberta. I mò 106 years. I di sé la i lévé, la i voyé lékòl tou batou. Kouman nou fè pa konnèt li? Sa ak sa China. I ha fè tout pou gwe ak China de la, tout sa i ka mené isi ya. A den yé lòt bò a la. A den gad wazay. Kou i rivé i ven péyi an dola? Bay konbyen moun i vann Sent Lisi lézam, mon Dyé, padon papa. Nou ni bagay pou nou wè tèlman. Nou pa lopital, boug la ha di mèt tè ou pa, lè ou vann tè i va sa ou. I ha di e souvan li lè July ki 19 ki sa. Souvan li kay dehors. Kon nou ka fè maladi nou, nou koun pli malade. A péyi Sent Lucia malade pa minit pa ting ting aksidan. Kon nou ka lélé go hani, tout se go a wè kap gon palé la, palé la. Tout jani plenye pou meni yo Martinique, King County Hospital, is domestic New York l'Amérique. Kon nou menm di maléré a ka alé, sé sa ka mandé kwèsyon, ka mandé komre. Nou pa wè klè, yo foute nou kout koko makak. Zézou roulé. Mwen ten yon gason ka di che pras debye. Ou mahav ki lè sou ka pale a ye, person mahav, mais il la, ou goya la ou, ka pote tèt ou Jésus l ka voye. Ki sa te, ma jemwen person fè sa. E 12 moun, blabalen galime. Ou pa sa son kout koko makak. Se plis ye get up and shine. Lévé, pou péyi nou aviwe. Mas la pou ankò sé sa sé. Maladi mwen, mwen fè deboye stadium la. Ma vlé viré la George Odlum Stadium White Bird GBA a. Nou pa di St. Jude, pa lon men nan St. Jude sé moun nan ka fè defan an semen hot la hot men. Because se pa di St. Jude, 9 lanné i brilé, i pa kon recover. Sa a ka di sé sa, dok la. Ki sa ki dok la? Ou vini ou atwe fè nou, i fè dok la ou son nom. Ou son prime minister ou lévé lopital la pade la. Sé kon han mwen konnèt li. Palé dok nou ka pié backward dok, dok, dok. Lé Sent Lisyen. Mwen té nan madame la Facebook la mwen wey. Madame la ka babye i ka hele. Madame la di misye ha fè pou gwe China. Di ay van chèbon yi koné ay souke sak la la. Lé Sent Lisyen. Mwen ka hele. Chè mwen ka fè mwen mal bon maten. Maladi pas mwen menm pa important. Ma bien important. Ou tan? Bon, yo tout sa ka sipòté yi la. Sa ki fè krim, yo ki a tèt, ka bay news, ka gen konbyen milyon. Sa ki pa élekté, yo ka gen konbyen mil, pa nom maman. Kon han fè gwa maman de ka fiye sa. An politik pa nom maman, a péyi nou an. Ya bien Joachim, mwen faché tèlman an la bon fè dlo. Mwen faché fè Pa tou fè, pa tou fè. Ay bwè dlo vit avan tou fè. Pa tou fè. Wi. Pa vlé mancho, an? Moun sa la di, "Morning to you guys. Could you pass on the message to Mr. Hiller for me, please? There is a lady up the Morne who is 107 years and will be 108 next month. What are they going to do for this lady?" Lady of the Morne. Well, the Morne is not my constituency, sé pa constituency mwen, of the Morne. Épi 107, pa konnèt mwen sa. Okay, 108 next month. Sé an chay bati, Jaim? Mwen kay vlé sav koté moun sa ka wè sé. Si, la ni plas au Morne ki South East, pis au Morne sé South East. Ou ka bout kouman? Wi, a sou your side. Lòt side la sé. Koté ti restaurant, Wi. Ti shop la. Wi. Tout sé kay la sou side sa la sé Castries South. Mé si ya constituency mwen, pis mwen té kay sav, mé kon ma sav, si mwen sav moun la ou. Bon, nou pou fè la publicité apwé sa. Avan nou fè sa, Jaim, mwen vlé, anyway, nou kay fè lè mwen vini. Wi, lè nou vié, wi. So nou kay fè ta publicité, sé dési nou ka woutini a tout alè. Si byenvini ankò Zafè Nou an Sent Lisi ou ka koté stasyon ki kon dito bon maten, bon maten nou ni an special broadcast, wi, misyé. On a wabilè an mezon MBC. Ek misyé ilè avan nou, mwen pase mic la on tou. Sent Lisi la ni an sitiyasyon tou, bis mwen sav dan ni la bon zè moun ki eme vin an, eme kwiye radio an chaye. Wi, i sé an nonm ki toujou ka kwiye Timothy, but Tim, I want to tell you something. Dé moun mwen ki toujou ni, sé an authority an lè bay, akwen di yo konnen tout bay, sé dan li la bon. But dan li, ou sé an moun ki eme pale an chaye. Mwen kopon, mwen tan la ni an rip ki fèt an Coconut Bay ek an ges. Mwen jan moun za jwen a wete. Soti do ek di nou pli about sa, pis mwen nou di se an go sigwe. Wi, yon nou pou indike se moun la about se bay sa tou. Pa just vini yon manyè ek pali. Tout bay ki di an le Timothy ou ka kouye. Mwen tan sa fèt an Coconut Bay, an Vieux Fort. Ki de nou sav sa ka fèt an bay sa? Bon, misye ilè, zon yon gwo match ka vini. Dimanche, a Vieux Fort. Match sa, di se moun la pli about match sa la, pis match sa la se dimanche. Wi, a Vieux Fort. Ép nou ka kouye tout Sent Lisi pou vini Vieux Fort, ép sipòté Pati Etwa la. Nou a di tout sé moun la ki ka westé a soud peyi a. Sitiyasyon Sent Jude la sé yon ki kritik. Nou a di, nou Labour Party té kité asé lajan é plan pou fini Hotel St. Jude. Ép gouvèdman di sé moun la i kay fini Hotel St. Jude, épi kay ouvè l'hôpital St. Jude. Ép tan an wivé pou gouvèdman fini twavay la, ép ouvè St. Jude. I a dé lanné, pyès twavay poko fè. Leba, tout difisil a ité ni. Lè Leba té vini a power, la pa té ni pyès lajan pou fini St. Jude. Kenny Anthony a aché lajan. Tout lè i jwenn ti lajan, i ka fè twavay St. Jude. I pa jenmé dou pou twavay St. Jude. Gouvèdman sa ki la sèlman té di sé moun la, i té kay fini lopital la, épi kay ouvè. I a lè pou gouvèdman fini twavay la, ép ouvè St. Jude. Ép nou ka tann yo ni tout plan bay St. Jude. Yo kay bay St. Jude pou moun ni a lekòl. Yo vlé fè plas nèf. Nou ka di, sé moun a vlé St. Jude fini ép ouvè, ép tout Sent Lisi sòti dimanch, vini Vieux Fort, ép Pati Etwa la, ép pou nou di gouvèdman, nou ni a chay moun ki ka sipòté position Labour Party a pou fini St. Jude ép ouvè pou sé moun la. Ok. Ek ki lè sé moun lan ni pou wè moutché kò yo la? Non, vini bonè. Bonè. Lè 3 zè, mwen kay kité Castries South. Nou kay koumansé about 6 zè nou kay koumansé, mé nou ka de tout sé moun la pou vini. Èské di sé holiday tou? Wi, sé holiday. So lè ou fini la, ou sa ale home, ou sa posé lendi. Lendi, wi. So dimanche, wi, mwen kay an soud peyi a tou. Mwen kay la? Wi, mwen kay ni. Mwen sé Jean Vieux Fort ou sa. Sa, wi. Wi, mwen sé Jean Vieux Fort, ba Jean Castries. Jean Vieux Fort mwen, ek sé la na still vote. Wi, Sent Lisi, ek mwen kay la. Ép sa bagay kritik ou sa, I pa a bay political lè mwen check li. Non, a bay pou tout moun. Si ou sé Flambeau, ou sé Leba, ou sé moun ki pa ka sipòté pyès political party, sòti. Pis ou pa sa ni a plas. É pwé International Airport la, si la ni pyès bagay ki fèt, nou pa vlé anyen fèt, mé si a bagay fèt a sou airport la. Lopital ek airport kale ansanm. Ou sav, é pou nou ni pou fini project la, ou vè y a dé lanné ou sav. Pyès twavay poko fèt la. Although mwen sa ou pa isa repon sa, moun mande mwen an question la, but mwen sa ou pa isa repon, but I still mande ou li. Asi ilè, how soon Dr. Anthony will lodge the case or whether he has any ideas about how far it is? No, na sa, mwen sav yo ka prepare tout sé papyé aktyèlman. Pi sa chay papyé ou ni pou prepare. É, i ka y fèt, ha? So ki sa k sa fèt si sa fèt? No, sa yé, yo kay, mwen kwè yo kay mandé lòd sa pou di sé moun la pou doubout project sa la. Pis tout sa lòd sa ka wè, sa pa pli meyè manyè pou fè project sa la. So doubout li, an nou palé about li. Sé sa An mwen lòt kwè. Bay tou, pardon, Sent Lisi, mwen té kwè sé an match, Misye Leo Clark di, "It's not a match, it's just a rally with no match." Sé tout bagay. Sé, he right, sé a rally. Mé si ou la pou vlé match, ou ka match. Si ou la ou vlé, Pou yi lan pou maché. Ou ni pou maché, debi. Sou an sou sky. Sou an sou sky. Wi. All in one. Ok, "Forward needs to chill, we don't want to miss her yet." Ok, moun sa di, "Forward needs to chill, we do not want to miss her yet." So, forward la yo do kwen kè avan ou. Mé kouté ni ebwek lo one time. Wi. Good morning, you and Jaime. Good morning, you and Jaime. Let the UWP control the program this morning, and we really haven't heard about St. Jude's Hospital and the SLP match on Sunday, 20th. What is this? Non, Sent Lisi, nou pa la pou am kité pèsonn kontwolé mé bay, mé UWP SLP. Nou la pou fè an travay, ek travay la, well, san bon bay da tou ka wè kon, Non, but c'est pas ça. Ni bon Jaime, pis an Nonm la vini pou fè an statement. Nou ki fè UST, nou fè UST, so. Na ou sa bon bay tou, lè an moun tek sa yi ka bon, pis yo ka toujou di, nou yon side. Na ou se kwe di. It's credit to us. Bon, nou ka fè Lòt moun sa di, "I have challenged Nancy to respond to the above and also to account for public funds received prior to the 2012 general elections. I have not heard from her. I will continue to agitate because my taxes are involved." Ok, ek, sa ki moun la di an, tan li avan. Why is not, ok, well, about lajan, Nancy Charles receiving a salary of 10,000. So, sa an gwo businessman tou, businessman sa di, "I have challenged Nancy to respond to the above." Ki pozisyon, ek pou chou filou de pou jwen telman la, pou jwen an sertifika an 2 simen. Sa misi a di, in 2 weeks she got the certificate? Wi, yi alé an course nan Angletè. Sé sa yo di. A course. Ok. Mwen vle fè doktè. Nou ni am lekòl A Soufouya 2 simen. La. Lekòl Soufouya la, yo ka fè an work la yo di against bullying, right? So, yo ka kouye a sou moun, yo ka fè work sa ka pou Sunday, June 3rd. Et yo ka koumansé a 6 è bon maten. And work starts on the waterfront next to Pity Peak. Okay? And yo di we can end bullying. So yo lekòl la menm ka ankourajé moun pou sòti dò Soufrière. Wi, yo kind of match against bullying. Épi pou pli enfòmasyon sou sa, ou sa kouye 459-5471. Épi ka bo pli détay. Ok? Et yo pri ka bay moun la kon yo di yo ni Sunset Cruise épi yo ni gym membership for month fè different bay kon. Ou konpwann? So, jan Soufrière, et ses enfants, oui, sa bo bay bi ke bullying sa bay tou ki ka chanje Mwen ka di kos bullying nan. la vi moun. Bullying. Bullying. Wi, mwen sa, Oui, mwen sa l'avantage. Oui, l'avantage, oui. On est pou di sa avan moun kwe se. Non, c'est pas bullying. C'est pas Bullying. bullying. Yeah, ka pou l'avantage. It's not bullying. An moun Bullying. amadou an sorry question la. Sa a chou, sa amadou la. You sure? Bay la about MBC, nou pa mété dlo an bouch pou di anyen. Nou ka di, Nou pa ka bay yo li 110. Nou pa sebi transformer isi ya. Straight to 220. 20. Oui. Moun sa di, "Can you ask Dr. Hilaire why he didn't negotiate a better DSH deal when he was in power? He was in charge of negotiations and I heard he was prepared to sign the deal, but Kenny Anthony stalled on signing until they lost the election." Now, tanza. Lè nou koumansé, Nadia the ugly, avan. No, say it in English. We negotiated for over a year with T. Joaquin. Over a year. So you Now- met him? Wi, konbyen fwa? Nou asid nou ka negotiate. Ep nou di, ou wè sa yi vle nou sign, nou pa sa menm voye sa pou Kenny Anthony wè. Pis i poko bo ase. Ok, ki sa yi te ka mandi? Tout sa ki an da agreement solman. Passport? Wi, passport, escrow account, tout sa an te agreement. Tout sa te la. Ep nou ka negotiate. Now la ou ka negotiate. Ou ka di an, non, masa fè sa, tiye sa. I ka di, ok, pa mete kon sa, mete kon sa. Ep ou ka di, non, sa still pa mele. Flip and Mete flop. kon, si, back and forth, back and forth, back and forth. Ep, manya yi ka fet, lè nou with a certain stage, nou ka pwè sa, ep nou ka voye pou Attorney General la, i ka yi li, ep ka yi mete opinyon yan sou, ep ou ka den voye bay Premier Ministre la we. So nou se negotiate team la, nou ka negotiate. Mé Kenny Anthony té toujou di, la ni bagay i pa ka jenmen siyé. I pa ka jenmen siyé. Ak bay kon ki sa? Bagay vann tè pou yon dola, bay tè pou yon dola, bagay escrow account dan lòt péyi pa Sent Lisi. La ni bagay i pa ka jenmen sipòté. I té vlé ni an grip an lajan. Wi, si a bagay fèt lajan Sent Lisi, bagay kon sa, wi. La ti ni a bagay an agreement, sa ou ka kwé security of investment, koté nonm la ka di, si gouvènman pwan pyès désizyon ki ka afèkté yo, yo sa sue gouvènman pou sa. Bagay kon sa. Wi, nou pa vlé sa. So nou ka negotiate ép nonm la. Lè yo rivé a certain stage, nonm la di pa ka chanjé pozisyon ankò, ép nou di nou pa ka aksèpté sa. So ki sa nou ka fè, ou ni sa ou ka kwé a stalemate. So nou di ok, fwa, si sé sa ou vlé, nou ka voyé pou Attorney General la, e kay li, ép di si la ni anyen de sa ki pa an òd, pis ou nou ni tout lwa Sent Lisi ki ka di ou ki sa ou sa fè, ki sa ou pa sa fè. Ép, lè nou té wivé la, yo ni éleksyon, gouvènman chanjé. So, Kenny Anthony pa jenmen wè pyès agreement pou siyé. Ok, avan nou alé, nou vlé wè Senator Joachim, pis, kon moun ki té ni an encounter épi, ek bay, kal té nonm yé, i sé an nonm, from sa na konpwann, i sé an nonm ki vibrant, i fò, lè i vin pou sa i vlé, i sav sa i vlé, ki i persistent. Lè ou ka negotiate, la ni diferan kilti. Lè ou ka negotiate jan ki sòti Arab, yo ka negotiate a kalté mannyè. La ni bouk Afrik, Nigeria, yo ka negotiate a kalté mannyè. Mé Wichanka negotiate a kalté mannyè. Ou sa diferan style. Wi, diferan style. Li koté yo sòti, yo ka. Misyé sòti Far East. Wi, style yo diferan. La ni sa ka gen wèk la. Exactly. Style yo diferan. Tout sa sé moun sa la ka fè, sé bagay ki gwan. Yo pa ka fè bagay ti piti, ti kon sa. Lè yo vini, wè péyi ou, mwen vlé ou fè sa, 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 sa. Si ou pa vlé, sòti. Sé mannyè yo ka koumansé negotiate. Gadé Trump, wè mannyè i ka negotiate, i ka di ki moun djel, mwen ni pli mi sal pasé ou, mwen sa blow up. Sé kon sa i ka koumansé. Ép then i ka backtrack, backtrack, backtrack. Then i different style. Ép misyé sé an nonm. Misyé vlé sa i vlé, ép sé sa ou ni pou fè. Ép ou twò piti pou really di. So kon ay kaka chile. Se kon sa i kaka chile. So lè ou koumansé ép misyé pou asid la, épi di mwen vlé A, B, C, D, E. É pou di ma sa ba ou A, ma sa ba ou B, ma sa ba ou C. Pouchi. Se sa mwen vlé, se tan ba ou, ès ou vlé. So ou ka negotiate. Mé bouk la sé pou ki sav sa i vlé. Now si jwenn an moun ki pa djè fò. Ok, zo jenmen ni konba koté zo A chay konba. Kon real vin bay la vin cho. Non, nou a get on it. Nan, jenmen nou. Mé ou vlé negotiate. So, sa sé style sé moun la. So zo la babye. Non, nou a chay babye. É la ni a chay email, la ou li sa ou ka di wow. Pis moun ka di bagay ki fò. Ou ka di sa la, ou ka negotiate. Ou ka di a bagay ki fò. Ou ka di misé wè sa, finèp sa, nou pa vlé sa. Alé lakay ou. Bay kwa. Wi. É lòt jwa yo sé bouk a ka di, alright, nou ka backtrack, nou pa vlé sa ankò. Ban nou sa pito. Sé kon sa ou ka negotiate. La ou ka negotiate. So ou feel Premyé Minis la just été an yes man an deal sa. Non, bouk la just sign sa. É pou sa. So, tadé, deal la ak ki amti yo aking te ni an, le an tan. Sé bay la zo té wifizé. Ès deal la isi nan gouvèdman aktyèlman sé menm deal la? É ki jwenn tout sé sa sa bouk la té had give up. I di pa vlé ankò. I mennen i devi wè pi yo E ki sign jwenn li. li tout bay. É pi yo sign li. So ou ka di bay la zo té rejecté ya. Wi. É bouk la té ha aksèpté pou tiye. I mennen i devi wè. Mé sa i ka dou la, sé pa just bay yo rejecté, sé bay Dr. Kenny Anthony di pa ka siye. But pa sa ou ban sa i di, sa yo za Wi, rejecté. So yo vini vyé. Non, but pa sa pa mennen vyé. Bay bouk la menm agree pou tiye. Tiye. I mennen i devi I wè. mennen vyé ek yo aksèpté. É pi yo sign Sé li. sa i ka do la, ou pa konpwann vibe la. Wi, di fon tèt, hein. Wi. So, ok, analizé Premyé Minis la. Ki sa ou feel of Premyé Minis la? An realistic. Nou ni pou fin la because 4 minit ankò pou sa lòt chwa ka koumansé. Wi. Ki sa, Bon, avan nou fin. Talè, avan y alè sa tou, hein. Moun sa an ba bon, an la bon. Non ou ka koumansé I épi ka finèp I. Ou ka fouté sé moun nan top plok. Tout moun an lè jenti madame sa. Mas, i ka fouté sé moun nan, ka bay sé moun nan, ka promise moun nan de pas sandals, ka promise moun nan, ou promise yo de pas Coconut Bay, ou ka bay yo flight ticket pou yo volé, et ou ka just pran la sé moun nan. Nou ka eseye kou yo, ma hav, yo do ka chèche limo, kon weather. Dou bout sa, because jan la bon kay fè bagay pou. Ek jan Sent Lisi, pou an jen di madam kon yon pot ou tout bagay, sa pa bon pou ka fè. Bon, ki jou sa nou pale about men bay sa, bon, ou nou bout bay sa. Nou konpwann? Nou pa vle just jump to conclusion, nou ka ese kou yo pou nou tan side ou. Apre nou di anyen, but dou bout fè se moun nan sa. Guys, ti yo king vin tota an bay sa. An moun di wè si St. Jude te part of deal la. Non, St. Jude pa ti part deal la. Stadium lan pa ti part deal la. On sa Kasi yon si jan nou kay ne pou nou asi de pale about sa, wi. T.O. King. Nou ka men nou viye ek CGA se T.O. King. Nou kay ne pou fè sa. T.O. King ek Jufali pis. Wi. Wi, nou ka y fè an show T.O. King ek Jufali pis. Well, Jufali ka ale Lourdes, Prime Minister mwen, nou Lourdes Septembre asou bagay. Oh, nou pa sa pale about. Ini pou vini Lourdes ep di se moun la, tout evidence la pou tout sa ite di. Oh, ok. So, ma vle pale dje about sa. Non, mwen sa pisi l'audience. Apwe sa fini, ma bay set li se tout email la, tout papye apou yo we. Ma sa pale about sa avan. Until case la. Wi, until case la. Pi, i ka ni an chans an, pou vini Lourdes, bay tout evidence. So, ki les ki mene l'audience? Se mwen ki mene Lourdes. Wi, ek lòt jwa mwen tene di ka mene zon l'audience. E, sa fey? Oh, so, ou ki mene l'audience? Wi, se mwen ki mene. Apre di mwen tene mene. Non, se mati ka mati. E pi vini an house la. So, ou kwa jen piyes? I pa de mene l'audience piyes? Non, se mwen ki mene l'audience. Ep, i vini an house la, pi di, yo postpone 4 fwa, pi se mwen ki mande l'audience pou postpone. Sa pa men vwe. Sa pa vwe. So, sa ki fet? Nou ka ale l'audience Septembre, ni pou vini bay evidence. Tout sa ete di, ni pou vini bay evidence la l'audience. Ma a pale about li. Le i fini, tout bagay ka yi sorti. Mem sa di se kay we, sa ki te fet. Well, Moutou ka ou la kaya toujou? Wi, mwen ne. Bon drive li an mwen se kay di mwen yon. Si ou drive li, yo pe kwen. Gasan nou kay ni ou fè an T.O. King Monday. Yon di jou sa. Nou kay ni pou fè sa. Wi, pou, wi. I sou oblije ni document. Non, nan yi mene document pou we. Tout papye kote am T.O. King wè manye. Wi, nou kay ni pou fè sa Set Lisi. So Set Lisi ou sa wè. E la nou kay di mersi. Dimanche se rally ya. Yeah, a Vieux Fort. A Vieux Fort, vin la bonè Set Lisi. Kay an bel jou. Ak yo di jou sa kay chou. Soley la kay chou la, pa ni la pli. Nou kay ni ya go lime, tout moun vini. Nou kay, ou sa, An plas moun jou sa man. Vieux Fort na ye jou sa. So, Set Lisi, adios. Chebe wèd? Misi, le mersi pou ka pase. Wi, mersi se kwa. Wi. Wi. E pi se pou. Well, ou pa reli an pouvwa sou un tan. Lò kay an pouvwa, moun vlo ni tan tou pou lè nou kou yo. Ou vini isi. Apè, nou pa just kouye moun just kon sa. Lè se moun nan vle tan. Lan kwa se nou men pa sa. Wi, sa wè, sa wè. Nou kay vle. Ou ni pou fè tan, nou vle tout politisyen fè tan pou vin pale avèk se moun nan. Ok. Se pa side SLP, be side, tou le de side la. Vini pale bay se moun nan. Mè d'akor. Ok, fwe? Nou kay fè sa. Alright. Set Lisi, adios, one love.